Akwam, my bed. Well, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video, we're going to start a series on items in the house. Ihe dị n'ụlọ. So in today's video, we're going to tackle Akwam, my bed. But before we start, we're going to look at 6 keywords that we will encounter in this video. And these words are Akwa, Akwa, bed, Akwa, bed. You have to be very careful that you get the tone right, because there are a few Igbo words that have the same spelling with bed, but have to be said differently or pronounced differently so that the meaning will be understood. So if you say, for each one you say, you have to get the right tone. So for bed, it's Akwa, Akwa, lo, lo, Akwa, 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 bed, Akwa, bed. Not Aqua. Aqua is crying. Aqua is egg. Aqua. That's bed. Aqua. Aqua. Bed. The next one is Ora. Ora. Sleep. Ora. Sleep. Wole wole. Soft. Wole wole. Soft. Nhiwisi. Pillow. Nhiwisi. Pillow. Mkpuchi akwa. Mkpuchi akwa. Mkpuchi akwa. Bedsheet. Abalangidi. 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 Blanket. Abalangidi. Not many people are familiar with this word, even people that are fluent in Igbo. Not many of them are familiar with this word, abalangidi. So abalangidi is blanket. Mkpuchi akwa, the thing that covers the bed. Mkpuchi akwa, bed sheet. Nhiwisi, pillow. Wole wole, soft. Ora, sleep. Akwa, bed. Akwa, bed. I keep stressing on this aqua because if you don't get the tone right, the meaning is completely lost. So these are the 6 keywords. Now we go on to the video. Ready? Let's begin. Kaibido. Le akwam. Le akwam. Le akwam. Akwam buru ibu. Akwam buru ibu. Akwam buru ibu. Akwam dị wole wole. Akwam dị wole wole. Akwam dị wole wole. Ịrahụ ụra n'akwa na-atọ ụtọ. Ịrahụ ụra n'akwa na-atọ ụtọ. Ịrahụ ụra n'akwa na-atọ ụtọ. Akwa m na-esi isi ọma. Akwa m na-esi isi ọma. Akwa m na-esi isi ọma. Abalangidi abụọ dị n'elu akwa m. Abalangidi abụọ dị n'elu akwa m.
Abalangidi abụọ dị n'elu akwa m. Nhiwe isi isii dị n'akwa m. Nhiwe isi isii dị n'akwa m. Nhiwe isi isii dị n'akwa m. Naanị mkpuchi akwa ọcha ka ị ga-ahụ n'akwa m. Naanị mkpuchi akwa ọcha ka ị ga-ahụ n'akwa m. Naanị mkpuchi akwa ọcha ka ị ga-ahụ n'akwa m. Oge ụfọdụ, ana m anọ n'elu akwa m arụ ọrụ. Oge ụfọdụ, ana m anọ n'elu akwa m arụ ọrụ. Oge ụfọdụ, ana m anọ n'elu akwa m arụ ọrụ. Ana m arahụ ụra ka nwa ọhụụ n'akwa a. Ana m arahụ ụra ka nwa ọhụụ n'akwa a. Ana m arahụ ụra ka nwa ọhụụ n'akwa a. Akwa a na-enye m obi aṅụrị. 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 So that's it for the story in this video. The 6 key words we've learned in this video are Akwa. That's that word again. Akwa. Lolo. You just have to master the sounds. The second you master the sounds, you're sorted with learning each Igbo word. So this one is Akwa. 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 Akwa, bed. Ora, sleep. Gwole gwole, soft. Nhiwe isi, pillow. Mkpuchi akwa, bed sheet. Mkpuchi akwa, bed sheet. Abalangidi, blanket. So that's it for this video. Question for today: what kind of bed have you got, and what have you got on your bed that's not on the bed talked about in this lesson? So if you like this video, like it, and if you haven't yet subscribed, subscribe to my channel and click the bell button so that each time I upload a new video, you get a notification that a new video has appeared on my channel. That's it for now. Komesia. See you soon.